Ci, oi Ci. Ya, Ma. Masak, Ci, nasi tu, kagek nak makan katek nasi. Masak nasi. Ya. Berapo canteng? Dikit bae, setengah kilo lah. Ah, nasi baru masak. Udah lapar ini. Nah. Nah, cocok nian. Ada. Udah lah, masak di kompor dulu be. Masak di kompor be nasi tu. Iya, Ma. Ini nak dimasak di kompor. Pantaslah dak hidup, abis gas. Ma, abis gas. Hah? Gas abis? Aduh. Lapar. Nah, berajalah kau makan. Dari tadi mama ni nyuruh masak nasi. Kagek, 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 kagek. Segalo gawe nak kagek tulah. So terus aku ni. Nah, berajalah kau makan. Katek goput-goput. Ai dah, perut lapar, gimana pulo?